mess yarn see on. Aeg viidud. Aha, aeg viidud. No siis oleme juba Eesti piiridest väljas. Kuis nii? Eesti piir on alles õige kauge. Soo, aga see Eesti ei olegi siis nii väike. No egas ta nii väga väike ei olegi. On maailmas vähemaid. Ah, on veel vähemaid. No näituseks väike Aasia on iga tahes vähemaid. Vähenda neid küll ei ole, kuid seal on mitu riiki koos. No eks siingi ole ju mitu riiki koos. Näe Eesti riik, vabariik, demokraatlik vabariik. See on kõik üks Eesti riik. No Eesti on igatahes vanemaid riike. Vaadake, kui suured metsad näiteks siin tiiääres kasvavad. Need on juba aastasadu kasvanud. No rikkumatu riigina elata alles pisut üle 10 aasta. Ah, rikkumatu. Kas ta enne rikkus siis? Kus kohas ta rikkus? No ta oli Venemaal. Ah, Venemaal. Tähendab siis nüüd on ta sealt alt välja kaevatud. Ahaa, no jah. Ma mäletan, kord lugesin kuskilt, et Kreekamaal olivad mitu suurt linna maalt välja kaevatud. Ja niisuguseid maaluseid linnu peab sa küll ja küll veel olema. Või siis siin polkandis on ka niisuguse asju ette. See tähendab siis, et siin elasid vanasti kreeklased või? See ei või olla. See on põline eestlaste maa. Ta oli küll ajutiselt rootslaste, taanlaste ja saksaste all, kuid päris peremehed on ikka eestlased ja loodetavasti jäävad nad seks, sest see on olnud kõigi eestlase südamesoov enne ja pärast Lembit. Nüüd on Lembit ja Kalevipoeg jälle Eestis. Ja ennast seda ma tean. Olen nende mõlema peal käinud. Kalevipojaga olen isegi sõinud. Kus jookseb nagu urt, ütle, nii et meri vahku täis. Ma ei räägi selle. Ma räägin Lembitu ja Kalevipoja vaimust, mis jälle Eesti rahva seas on. Ah, kas need vaimud on siis nüüd Eesti rahva seas? Kui ma arvan, et see on kardetav asi, kui vaimudega hakkaks hullema. Vaimude välja kutsumisega ei maksaks jannata. Need panevad sulle niisuguse põõna, et on vaimud. Te mõistate mind valesti. Tahtsin ütelda, et Eesti rahva seas on jälle Kalev üles särgan. See Kalev, millest Kreutzwald kõneleb. Kreutzwald? Mis asja, mis siis on? Kreutzwald on Eesti luuletaja, kes Manalasse läinud, kuid kelle töö ei unne. Ah, Manala. Ah, see on seal Paikali järve ääres või? See tähendab, ta läks siis sinna saadikuks või mis? Ei, ta on juba surnud. Surnud? Ah, nii noorel suri ära. Noh, ta oliks võinud raha. Ütleme näituseks, et ta oli luuletaja, nagu tähendasite. Ja mis oleks ta praegu iganud luuletada? Oleks ikka pand, ikka parts ja parts. Ja muud pole üks ostetud ja loetud. Ja nüüd ei ole siis tähendab Eestis enam luuletajat. Ja on. Meil on isegi mitu head luuletajat. Võtame näiteks Sundar, Visnahu, Semper. Ah, Semper ka? No seda, mis ma tunnen. Seda tegi mulle läinud talvel mütsi. Aga ma ütlen, no kelle kuradi mütsi ei olnud. Teate, nii kui pähe tõmbasi, nii pea nahkuhe kiis. Vaata, kui temagi hakkanud luuletama. No see on igatahes keegi teine Semper. Ühenimilisi on ju palju. Näiteks on meil pealinna Eesti teatri direktor Hiksno ja Rakvere endine politseivanem kirjutaja oli ka Hiksno. Ja no seda tuleb ette. Ah, see Hiksno on siis Eesti riigi direktor või nii? Mitte Eesti riigi, vaid pealinna Eesti teatri direktor. Ah, pealinnas on siis teater ka. No niisugune asi mulle meeldib. Näe, ütleme näituseks teatrisse oled sa ikka lõpuses tujus. No tuleb sa leetud raadil käia või koera talsutaja või narrama piguritega. No siis ikka tead, et ikka on midagi, mis on meelest ei unune. No teater ja kiinu, need on kohe kaks asja, mis võib julgest ütelda, on ikka asjad. Ma ei tea, kuid ma ei saa neid ikkagi kõrvu seada. Kiinu on ikka surnud asi. Kuidas nii surnud? No siis te kiinut ei tunne. Seal just nimelt elabki kõik. Seda küll nüüd, kuid ma räägin enam kunstilisest seisukohast vaadates. No ärgi siis mingi seisukohta. Mingi esimese platsi. Seal on ju kõik selge arusaadav. Väga võimalik. Kuid mina kui kooliõpetaja ei saa kinoga igas suhtes leppida. Ah, te olete kooliõpetaja. On siis Eestis ka koole? No kuidas siis muidu? Kus lapsed saavad siis hariduse? Eestis on isegi ülikool. Ülikool ka? No see on vist Pariisis siia toodud. Ma olen kuulnud, et neid seal peab ikka olema. Ei ole. See on vana Rootsi ülikool. Vana? No siit pole taga vist suuremad midagi peale hakata. Ja ei, no eks ta ole. Niisugune asi on praegu ikka kallis.
kui on uus. Kus see väike riik saab kõike head? Aga küll sel kuningal võib ikka siin ka olla raske elu. Meil siin Eestis ei ole mingisugust kuningat. Ei ole kuningat. No mis riik see siis on? Kes siis trooni peal istub? Trooni pole ka. Ei ole ka. Lubad sulle saakustad. No mis nali see siis on? See on täiesti arusaamatu. Jah. So, rong teatudki. Asun siin maha. Sumidele siis hääd reis. Sõidate vist veel kaugele? Joo, ma kaotan otse välismaale. Vist mõni äriline ettevõtte? Ei, mul on suuremaid ülesandeid. Sõidan välismaale, et seal Eesti tutvustamiseks tööd teha.